Assalamualaikum bawurlar. Bilip jüremge jazılıñızlar. Bilip jüremge jazılu üşin osı jerde podpisatsiya bar videonun astında. Qızıl bolıp turadı. Sizlerde osılay bolıp turu kerek, yani podpisatsiya etseñiz, osılay podpisatsiya bolıp ketedi. Like bassañızlar, siz meni embegimdi bağalağanıñız. Videonun sapası öte naşar bolsa, joğarğı 3 nükteğe basamız. Kachestvo degenge basamız. Maksimalde kachestvonu tandaymız. Bul jerde 480p. Osını tandaysızlar. Bilip jüreminde Instagram turalı video sabahtar bar. Azirşe 27 video. Aldağı vaqtlarda 30-40'tan asadı. Sebebi Instagramda köp zattar qosılıp turadı. Özinizge kerekti videolardı qarap şığıñızlar. Äsiresi osını qarasañız siz Instagram turalı köp närse bilesiz. Tek Instagram emes, basqa da videolarımda qarap şıqsañız alğısım şeksiz boladı. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Орысшалай айтқанда описание, осы жерге мысалы цель 2К деп тұр. Бұл жерде осы жерге аккаунтымызға кіреміз, редактировать профиль дегенге кіреміз. Менде ағылшынша болып тұр. Сіздерде описание деген бар. Бұны осы жерге цель 2К дегенде өзіңіз қалауыңыз бойынша өзгертіп тастай аласыз. Кез келген сөз жазуға болады. Инстаграм оған мән бермейді, бірақ қандай покупать, орысша там хлам, заспамленный сөздерге мән беруі мүмкін. Қазір мен өзгертіп көрейін басқаға. Так, осылай қойдым. Енді көрейік. Осы жаққа бассамыз. Болды. Енді тағы да осы жаққа бассамыз. Я сохранить етілу керек. Болды. Енді көрдіңіздер ме? Бауырлар бұйырса жаңа вайн шығарамын иншалла. Қойдым мен. Көрсетсіздер. Құрметті менің сүйікті көрерменім. Өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бер не бәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан Төменгі пробел Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.